Chocolata, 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 chocolata. Eran as 5 da tarde, hora na que Chocolata se ía bañar. Mergullo de barro e auga, Teófilo escoita unha noticia singular. A casa de baños agarda, a hipo a quere probar. A cidade chega andando, pero un traxe hai que mercar. Chocolata, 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 chocolata. Proba calzóns e pixamas, saias de volantes e camisas de percal, sandalias e botas de punta, e uns tenis con luciñas que se acenden ao andar. Despois de comprar tiña fame, buscou un menú vexetal, erva da sabana en salsa e auga disque natural. Chocolata, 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 chocolata. Eran as 5 da tarde, a bañeira é moi pequena e o bikini prenatal. Aínda lle falta unha cousa, un conto que a Teófilo lle quere regalar. E vai descansar nunha cama, deitada empeza a soñar coa selva e a lagoa, un soño espectacular. Chocolata, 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 chocolata. Eran as 5 da tarde, Teófilo escoita un rebumbio familiar. Parece que hai luz no camiño. Era Chocolata que acababa de chegar e cóntalles mil peripecias con mil gargalladas detrás, e refréganse no barro o mellor baño mundial. Chocolata, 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 cocholata, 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 cochola, chocolata, cocholata, chocolata, chocolata, cocholata, chocolata, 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 chocolata. Chocolata, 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 chocolata. Eran as 5 da tarde, hora na que Chocolata se ía bañar. Mergullo de barro e auga, Teófilo escoita unha noticia singular. A casa de baños agarda, a hipo a quere probar. A cidade chega andando, pero un traxe hai que mercar. Chocolata, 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 chocolata. Proba calzóns e pixamas, saias de volantes e camisas de percal, sandalias e botas de punta, e uns tenis con luciñas que se acenden ao andar. Despois de comprar tiña fame, buscou un menú vexetal, erva da sabana en salsa e auga disque natural. Chocolata, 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 chocolata. Eran as 5 da tarde, a bañeira é moi pequena e o bikini prenatal. Aínda lle falta unha cousa, un conto que a Teófilo lle quere regalar. E vai descansar nunha cama, deitada empeza a soñar coa selva e a lagoa, un soño espectacular. Chocolata, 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 chocolata. Eran as 5 da tarde, Teófilo escoita un rebumbio familiar. Parece que hai luz no camiño. Era Chocolata, que acababa de chegar, e cóntalles mil peripecias con mil gargalladas detrás. E refréganse no barro o mellor baño mundial. Chocolata, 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 choco, chocola, chocolata, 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 choco, chocola, cocholata, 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 cocho, cochola, chocolata, cocholata, chocolata, choco, chocola, cocholata, chocolata, chocolata, choco, chocola, chocolata, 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 choco, chocola, chocolata, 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 choco, chocola. Chocolata, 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 choco, chocola. Eran as 5 da tarde, hora na que Chocolata se ía bañar. Mergullo de barro e auga. Teófilo escoita unha noticia singular. A casa de baños agarda, a hipo a quere probar. Á cidade chega andando.